Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh rak ngai tawntu nu le pa u le nau hawikom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei. March thla ni 15 CA Kawlram lei cun ni 16 si lai. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin tu bantukin dam le lawm tein kan van um khawhmi le thawngpang hrawmh khawhnak caan ṭha kan van hmuhmi hi a sunglawi ngaingai tiah ka ruah. Tutan zong ah hin thawngpang tete kan theih kan hngalhmi kan van hrawmh ṭhan hna lai i vawleicung hi thawngpang hi a tam taktak si caan nai u si law zing ah voikhat chun ah voikhat zanlei ah voikhat hei ti bantuk khin van chim kho u si law khi ah khin a biapi deuh timi hi kan chim khawh fang kha a si lai i atu cu nikhat ah voikhat lawng kan chim tikah khan a biapi ko nain kan chim manh ti lomi kan chim khawh ti lomi ti bantuk mu tampi khi kan van lanh tami um le zei si hmanh ah kan pawcawmnak rian kha a biapi mi si lo mu. Media cu tangka kan hmu maw ti ahcun kan hmu ve ko ve asinain pawcawmnak rian si lo pawcawmnak tlak zong kha a si lo i kan huam tuk caah tangka kan hmuh lo zong kanmah tangka ek le rethei thaban kan rak tuah i tu hi zeimawzat te tangka kan van hmu cang asinain pawcawmnak ah a tlakmi le i bochan awk kha a si khawh lo caah kan pawcawmnak rian a simi kha biapi bik ah cun chiah a hau i kan siaherhmi thawngpang tampi ko hmanh sehlaw kan duh ning in kan van chim khawh lonak si ti kha hei chim ta ka van duhmi si. Le tutan ah hin social vawleicung media kip nih an ṭialmi le an chimmi thawngpang cu zeidah a si kan ti si ahcun Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu a thi timi le atu kha a thi lo timi thawng kha atu lio cu vawleicung media kip nih an ṭialmi le an chimmi ka si. E cu kong cu tutan ah hin kan van zoh hna lai i zeiruang dah thi an rak ti, zeiruang dah thi lo an ti ṭhan ti bantuk kha kan van chim hna lai. Cu hlan ahcun thawngpang dangdang te kha kan van i hrawmh hna lai i a hmasa bik ah US lei thawngpang van kal u sih law nizan tihni i Michigan State i Judah miphun hna biakinn synagogue motor in va pahnak le meithal kahnak a chuakmi i kha i a thimi pa sual an phawtmi ti siloah sualnak tuahtu thil ṭhalo tuahtu kha a thimi pa i a upa hi ma cucu mi zeidah a si kan ti si ahcun Hamas oh sorry Hezbollah commander si. A van fiang hnga dek maw? Michigan State i Judah biakinn ah ṭhatlonak tuahtu thil sual a tuahtu mah mipa i a upa kha Hezbollah Lebanon hrambunh i ralhrang Israel a kap lengmangmi ralhrang i an commander a rak si. Le Israel kahnak ruangah khan mah a upa kha a rak thi cangmi si. Cu a naupa cu US ah a um. Cu US ah a ummi khuasa i a upa a thih ruang i a thinhun ruang le a lungfah ruangah zong si lai. Cu hnu ah US le Israel nih Iran an van kah i an hruaitu pa ti Khamenei an van thah ruang zongah a si lai i kha thinhun le lungfah khan atu bantukin Judah mi hna cungah lehrulnak lehrul chamnak tuah ding khan a van cawlcanghnak kha a si. Hi nih hin fiang tein a langhtermi cu US ah hin Muslim an si ah Muslim theng lo zong an si ah misual Israel le US rammi hrimhrim zut cozah hrimhrim a huami cun a hlei in Trump a huami ti bantuk mu minung tampi an um. Cheukhat cu an zia an thuh khawh rih, cheukhat cu an zia an thup kho lo i tuan ah an puang. Cheukhat cu an zia puanter langhter an i timh lio ah an duhmi thil an tuah hlan ah tlaihkhihmi hna le thongthlakmi hna zong tampi an um. Cucun cheukhat cu tu hi an zia a puang, an zia a langh, an ṭial a langh tikah thil ṭhalo an tuah. Anmah ruangah sualnak ngei lomi mi cheukhat an nunnak liam inn le lo a rawk hei ti bantuk tampi um. Anmah zong an nunnak a liam behmi hna zong kha tampi an um i atu bantuk tete in US citizen zong a si cangmi US ah phungning te umnak zong a hmu cangmi hna a si ko nain US le Israel a hua i Trump a huatu ti kha bantuk kha minung tampi an um rih. Vawlei cungah ralhrang Houthi ralhrang, Hezbollah ralhrang, Hamas ralhrang, IS, Al-Qaeda mu a phunphun i kha bantuk ralhrang pawl nih an cawmmi hna, tangka an pekmi hna, fimnak, thiamnak an cawnter i a donghnak ah US dohtu le US caah harnak buainak chuahpi dingah fialmi minung pawl kha minung tampi US an um rih ti hi FBI nih siseh, federal agent pawl nih siseh an hmuh thluahmah hna. Le atu hi a zia ai thup kho rihmi zong kha minung tampi an um ti kha ṭuanvo ngeitu hna nih khan an thanhmi si. Cute cu US kong he pehtlai khan van in hrawmh hmasa hna ka duhmi si. Cun nihin ah khan House i Representative a simi Anna Paulina Luna nih a van ṭialmi te hi a biapi ngaingai tiah ka ruah i a van ṭialmi ahcun ralring tein um u law ti. A ruang cu atu hi Florida ah phungthar kan sermi a um i kan fehtermi a um i cu phungthar ahcun Florida state chungah hin ngakchia kha na tlaihhrem hna si ahcun thihdan pek khawhnak phungthar a si tiah a ti. Cucaah cun na kut kha ngakchia he i hlat ah chia ti kha a si. Ngakchia kha tawng hna hlah, harnak pe hna hlah ti kha si i mah hihi US cu kan theih bantuk in state cozah hi mah state chung i ukhruainak le mah state chung himnak le ṭhanchonak ding caah state cozah hi nawlngeihnak tampi a ngeimi an si bantukin atu bantuk zong state cozah pakhat pakhat kha phung le phai ai khat lomi tampi a um. Te cu chungah cun death penalty timi thihdan peknak kong he zong pehtlai in US state 50 chungah hin hi death penalty a hmangmi state cheukhat num bantukin tam deuh nih cun death penalty hi an hmang lo. Le atu hi Florida ahcun kan theih bantuk ngakchia tlaihhrem timi hi US ah hin a tam bikmi crime sualnak phun khat a si i cucaah cu atu bantukin Florida state nih ngakchia tlaihhrem le kha bantukin atu atu hna cu death penalty tiang pek khawh dingin phunglam thar an sermi hi a ṭha ngaingai tiah ka ruah. State dang zong nih hin i cawn cio hna sehlaw a ruang cu ngakchia hi khoika paoh ah ngakchia hi biapi bik in chiah pengmi an si. Cozah nih siseh, Khrihfabu nih siseh, organization pakhat khat nih siseh law ngakchia hi a biapi bik in chiahmi kilven a hau khunmi mu bawmhchanh a hau khunmi dirkamh a hau khunmi an si caah ngakchia he pehtlai cun phung le lam fekfuan tein a fak bikmi dantatnak tiang ngakchia chungah thil sual a tuahtu hna cu tuah ding khan pek ding khan phung le phai hi state dang zong nih hin ser cio hna seh law atu nakan US ah ngakchia a tlau le ngakchia tlaihhrem le thah nawn hei ti bantuk hi tampi a zor kho lai. Le atu kha Florida zong ah cun Laimi tampi kan um ve tikah tu bantuk phunglam thar tete hi kan theih ah ṭha ti kha ka ruah caah khan mah cucu kan van hrawmh mi hna si. Le US kong ah cun mah hrawnghrang cu kan van chim khawhmi si seh law cun phung zeitil thawngpang thar pakhat cu nizan ah khan US hruaitu hna nih kan ti lai cu US hruaitu minung 14 nih khan vei ah cunglei ah khan ca an ṭialmi um. Cu ca an ṭialmi cu 2027 tangka kum ah hin Kawlram har a tongmi hna le democracy an hmuh khawh nakhnga ding caah rian a ṭuan cuahmahmi hna hi biatak tein bawmhnak pek si cang sehlaw Burma Act chung i bawmh ding tiah rak timi million 121 zong kha 2027 chungah hin a tak in bawmh si cang seh timi halnak le forhfialnak ca kha minung 14 senator cun House Representative minung 14 nih khan cunglei ah khan ca an ṭial. Cucu thawngpang ṭha ngaingai si. American cozah cu zeitluk in dah a ram chung a ram chung caah a buai. Zeitluk in dah Israel, Iran, Ukraine, Russia kong ah a buai ti. Kha tluk in a buai tikah million 121 Kawlram bawmh ding timi hi tuaktannak caan an ngei lo. A foinak kan chim a theih hmanh thei lem la lo, an philh men lai. Khakha si tikah hi remind petu te theihter ṭhantu hi bantuk tiah theihter ṭhantu le fialtu nawrtu US hruaitu hna chungah minung tampi an rak um hi thawngpang ṭha pakhat thil ṭha pakhat a si. Cun a min ka rel ah cu sau lai ca hi a tang te a min ka van langhter i mah hna pawl hi an van si. Minung 14 bak nih khan cunglei ah 2027 ahcun Kawlram hi har a tongmi hna ti mah pawl hi million 121 kan timi bawmh ding kan timi kha bawmh taktak siseh law cun zauk phung democracy hmuhnak ding cu ai zuammi dothlennak a tuahmi hna zong hi a lam kip in bawmhnak pek siseh ti kha ca an ṭialmi ahcun um. Cu ahcun Kawl ralkap cozah cu a tampi a sungh cangnak, control mi a control mi hmunhma zong a bit tuk cangnak le amah te lawng a dir khawh ti lo caah Iran, Russia le China lawng ai bochannak zeihmanh a si ti lonak a rauh hlan ah a tlu dingmi cozah a sinak zong kha fiang tein an langhter. Atu bantukin senator si hna seh, cun House representative pawl nih siseh law, cunglei ah kan Kawlram bawmhnak kong he pehtlai in ca an ṭialmi le theihternak an tuahmi, nawrnak an tuahmi hi thawngpang ṭha ngaingai pakhat cu a si ko timi te kha ka theih ka hmuh caah khan cute cu kan van hrawmh chih duhmi hna si. Le atu hi Iran kah le kahdohnak Iran kahnak ah kan van kal lai i Iran cu an van kah pehtlai in Israel le US nih an kah peng ko. Nihin zong an thawngpang hong kaimi cu vei nih Israel nih drone in bomb an thlaknak ah Iran Islamic Republic Islamic Revolution Katkov timi i an commander pakhat kha nihin ah khan Israel drone kahnak ah khan a nunnak a liam ṭhan le ralbawi pakhat hnu pakhat an nunnak an liam. An ralkap hmunhma pakhat hnu pakhat drone missile an chiahnak pakhat hnu pakhat Israel le US nih hin an hrawhpiak hna. Cu chungah cun March thla ni 33 ah US nih a kahmi hmunhma hmun pakhat a simi Kharg Island timi te kha te a biapi ngaingaimi si i hi kong hi tlawmpal te van chim ka duhmi um le. Hi Kharg Islands timi hi atu i Strait of Hormuz timi a van chunglei deuh Persian Relief fonghlei chung te ah khan khi Iran lei kap te ah khin a ummi te kha si a bi te. Asinain hi hmun hi a biapi taktak mi si i Iran nih zinan gas hei ti bantuk a chuahmi le a lakmi vialte hi za ah 90 hi hi tikulh fate chungah hin a tawlrelmi si i a thianhhlimhmi si. Hi tikulh fate hin ramdang ah a kuat chinmi kha si. Le Iran caah cun hihi zeitluk in dah a biapit kan ti si ahcun a thinlung bantuk si. A thinlung bantuk ka si. A biapi taktak i hi chungah hin Iran ralkap atu i IRGC kan timi mu IRGC timi ralkap zong kha hika chung han tampi an um. Cun zinan laknak, chumhnak, thianhhlimhnak hei ti bantuk zong kha tampi um i hihi hika chungah a ummi atu i RIGC ralkap pawl kha US nih khan a kahmi si. US, US President Trump nih a chim ning ahcun hi tikulh chungah a ummi RIGC ralkap kha kan kah an hmun an ralkap hmunhma kan kah te. Asinain an zinan chiahnak le khonnak pawl kha cu kan zuah rih. Cucu dawtnak in khua kan ruah khawhmi si. Hihi Iran nih hin a lung a ṭhumh lo i ai pek lo, a kiangkap ram hna kha a kah peng hna si ahcun hika hmun nih a ummi a zinan a khonmi vialte hi ciam dihlak kang dihlak ka kah piak lai ti kha Donald Trump nih cun a ṭhihpheihmi si. Le kap taktak sehlaw Iran caah cun a nunnak a thaw, a fawinak cun thaw hi kaan kan chuah hnar in kan chuah cu mu. hmun hnih in thaw kan chuah kan dawp i hi chung an hi hi US na kap selaw Iran khi an har phih piak bantuk si. A ka lawng in thaw a chuah ding khi si cang. Cu tluk cun a biapi i asinain US nih cun Iran nih a lung a ṭhum khawh ahcun kan kap lai lo ti kha si. Le kahdohnak cu an tuah peng. I mah te kha a biapi ngaimi thil pakhat si caah khan te kan van hrawmh chih duhmi hna si. Le nihin ah khan US media pawl an van ṭialmi cu Trump nih vawleipi theih in thanh ding a ngeihmi thil pakhat a um ti si i mah cu atu Strait of Hormuz timi zinan an phorhnak tilam kha Iran nih atu tiang a khar peng i cucaah cun mah hihi vawleipi caah ram tampi caah thil ṭhalo a si caah hi tilam hi on khawh ṭhannak hnga ding caah hin kan i zuam cio hau ti kha Trump nih a sawm hna. Ram tampi a sawm hna i cu chungah cun ram tampi nih khan e a si kan bawm lai hi tilam hi kan on khawh si ahcun aho kan ca cio paoh ah a ṭha an ti caah nihin ah khan cucu cu tilampi on khawh ṭhannak ding caah cun ram tampi i bawmh ding an lung a tling ti kha Trump nih khan thanhnak kha a ngei. Cu Trump a van thanhmi chungah cun a biapi bik in China, cun France, cun Japan, kun South Korea, cun UK kan tuk ram hna kha an tel. Cu ramdang zong kha tampi na tel te. Cu ram hna nih cun an ti ralkap pawl le an mithiam sang pawl kha an thlah hna lai i hi Strait of Hormuz timi tilampi hi a rauh hlan ah on khawh ding khan kan tawlrel lai ti. Tuzarh chungah hin tuzarh ti cu atu tu ni khat ni sang lai cu mu hi zarh chungah hin tlamtling ding khan kan zuam lai ti kha a van thanhmi si. Le ti bantuk in US lawng si loin ram tampi he an van i bawmh i hi tilam hi an van on khawh si ah khan cun zinan, gas hei ti oil hei ti bantuk pawl kha ram tampi nih khan an ram ah an kuat khawh lai, an luhter khawh lai caah khan atu bantukin oil man a kaimi, gas man a kaimi vialte hna zong kha zeimawzat cu duhsah duhsah tein a tla ṭhan khomi dirhmun a si ti te zong kha hika van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Asi ahcun thil pahnih van chim ding ka ngei i cu chungah cun Benjamin Netanyahu, Israel Prime Minister kong ka van chim hmasa lai. Cu hnu ahcun Iran ah hin ralkap phun hnih an um i cu phun hnih cu zei bantuk dah an si timi kha a donghnak ah khan ka van chim lai. Le atu lio cu nai March thla ni 13 ah khan si ko rua dah ka ti. Iran media pawl nih an van ṭialmi cu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu cu Iran nih a kahnak ruangah a nunnak a liam cang. A nupi le a ralbawi cheukhat hna zong kha an thi cang timi thawngpang kha an van thanh. Cunih cun vawleicung pi kha a van ṭawl te. Le cucu March thla nikhat le nihnih i Iran nih Tel Aviv le Jerusalem mu a kahnak ah khan mah khakha a thi ti kha an veimi si, an van thanhmi si. Le cucu a thi taktak maw, thi taktak lo timi kha kan van zoh lai i an hmanthlak pawl an van langhtermi ah khan van langhter u silaw mah tete hin le hmanthlak khi thisen ai nehmi te hna um caah khan copyright ti bantuk vei te issue tete kha um sual lai ti ka ruah ka zumh ka ka phan caah ka van cover piak mu. Mah hi ruak hi Benjamin Netanyahu a ruak si tiah Iran lei media pawl nih khan an van tialmi si. Inn a rawkmi a cimmi tang i an van lak an van chuahnak kha a si i hi cu zoh ah hin tin zoh ah hin cun AI a sinak hi fawi tein theih khawh si lo. Asinain hihi cheukhat nih cun AI a si ti kha an ti i Iran lei nih cun el awk ṭha lo hihi AI pakhat hmanh a si lo. Amah hrimhrim kha a si ti a thih lo hmanh ah an ti. A thih lo hmanh ah fakpi in hliam a tuar ko ti kha Iran lei media pawl nih khan cun an van ṭial le cucu Iran a ṭanhmi hna pumpak an siseh media zong nih siseh he an van phawt chin an van ṭial chinmi kha a si. Le cu thawngpang cu amah Israel Prime Minister zong nih khan a van theih ve tikah khan ka thi lo dakaw timi video X ah khan a van post mi te kha a um. Le zei ruang thla a thi ko ti hi an chim kan ti si ahcun March thla ni 14 ah khan Israel cabinet meeting a um. Cu meeting a ummi zong ah cun Benjamin Netanyahu hi ai tel lo ti si. Cu pakhat. Pahnihnak ah press conference a tuahnak pakhat ah khan a hmanthlak ah khan a kut kha tihin a zonak ah khan mu a kut dong he kut thei hi kan kut thei panga kan nei cu anih kha kut thei ka paruk a ngeimi bantuk khin a lang. Mah khakha si tikah hihi kut thei paruk a lang hi AI si amah hmanthlak taktak si lo amah taktak si lo. Israel mipi le ralkap hna an tha chia sual lai tiah ṭuanvo ngeitu hna nih AI an chimtermi si. AI in an tuahmi si ti kha Iran lei media hna nih khan an van chim len, an van ṭial lenmi si. Le mah cucun nihin ah khan mah Benjamin Netanyahu nih ka thi lo dakaw, ka dam ko dakaw, ka kut thei zong hi panga te si ko hi paruk a si hrimhrim lo ti kha amah nih khan video a van tarmi um le mah te cu kan zoh hna lai i zeitindah na ruah ve ti kha na van chim lai. תודה. מה שאלת אותי? ראש הממשלה אומרים ברשת שאתה בכלל מת? אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות? אתה יכול להראות לנו? פה. פה. ראית? יפה מאוד. לחיים. ראש הממשלה מסר Maka sa video kha tawite hihi amah nih X timi Twitter ah khan mu a van tarmi kha a si i cu atu hi coffee a va dinnak hi Jerusalem khuapi khua chung i coffee dawr pakhat ah a si ti si. I khatin zoh ah khan cun AI a sinak khi pakhat hmanh theih si lo AI lo zong si kho a tak zong si kho lo mu. I a biachim a holh a mit au le a kiangkap thil umtuning hna zong zoh ah khin a tak bak khi a lo ko. Cucu mi tampi nih hi a tak si ko AI si hrimhrim lo an ti. Cun cheukhat nih cun AP vawleicung media ngan AP Reuters hei ti bantuk te hna zong nih hin ṭha tein i ti coffee a va dinnak lakphak dawr ah an va kal le ṭha tein hlathlainak an va tuah le a si ko ti an fehter ti bantuk kha an chim le AI kha tahchunhnak ah Gemini hei ti bantuk, Grok hei ti bantuk, DeepSeek hei ti AI kha tampi um cu mah AI pawl zong kha van hal tikah khan a nung ko a thi lo ti kha an ti dih cio. Le amah hrimhrim nih a video hi ka nung ko hi ka dam ko hi ti kha a van post tikah khan minung tampi nih khan cun a Iran lei media pawl nih Benjamin Netanyahu a thin timi hi an lih si a nung ko a dam ko ti kha an van chim cio. E asinain ka khuaruahharmi pakhat a um. Cucu zeidah a si ti si ahcun zeiruang thla ka dam ko ti langhternak ding caah hin coffee dawr theng ah a va kal i a va din. Mu a kan ti anih caah cu atu lio ahcun an ram chung Israel ram chung a si hmanh ah leng va chuah le khati za mipi umnak hmunhma va kal khi ṭihnung ngai cu mu. Maka si tikah ka dam ko ti i langhternak men nai langhternak ding men ah video tawite vai thlaknak ding ah khan zei ruang thla a ca ṭihnung a simi hmunhma a him lomi dirhmun ah khi coffee dawr theng ah a va kal. A umnak inn in maw asiloah khi a office ah maw media tampi kha au hna sehlaw kha ka ṭha tein khakha a biachimnak kha ngei sehlaw cucu cu nih cun a ṭha deuh lo maw a fiang lo deuh a fiang deuh hnga lo maw cun zumh awk zong a tlak deuh hnga lo maw mu atu cu media pakhat zong au lo amah kha dawr ah coffee dawr a va kal le video kha ka dam ko hi timi kha a van tar tikah khan funa kan chim si ah khan cun a van i khi zumh a van um deuh lo ngai pakhatnak ah. Cun pahnihnak ah cun a coffee khi van zoh u law a coffee khi a khat bak kha van zoh ṭhan hmanh u. מה שאלת אותי? ראש הממשלה אומרים ברשת שאתה בכלל מת? אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך Ke a הם coffee מתנהגים, khi פנטסטי. אתה רוצה לספור את a coffee khi a khat bak cu a fawinak khi a liam dengmang ka si cu mu. Khi a liam dengmang khi tluk a cawlcangh pi ah khin a liam bak lo. A liam bak lo. Cucu pah cun cu a van din lai i a van din zong ah khin coffee khi a ṭim bak lo. Anmah ning te kha si. Tahchun ah khi tluk a khatmi cu a van din ah khin Tlawmpal tak le ṭim ding khi si nain a ṭim lo, a ṭum lo. Amah ning te kha a khat peng. Kha ṭha te van zoh. מספר אצבעות. אתה יכול להראות לנו? פה. פה. ראית? יפה מאוד. לחיים. אני חושב של המסר Kha hika video khi an van tan deuh ruang ah si. Mah khi amah nih a tarmi ahcun a din hnu i ti a van ti zong ah khan a khat a khat bak a ṭim lo. Cu ka khuaruah har ngai cun khati i khatlu a khat khomi khati i a van vei i a van cawlter i pakhat mah a ṭim lomi le a liam lomi kha mu a tlet lomi kha ka khuaruah har ngai. Le mah video hi ziahmi AI cu a lo lo nain a lakphak um tining te ah khan zeidah a si a si khawhmi si ṭung lo ti kha keimah nih khan cun ka hei ruah. Le hmailei kan theih te ko lai i zeidah he thawng dik deuh a si hnga ti amah nih cun ka dam ko hi a van ti caah khan a dam ko ah khan van ruat phot usih law. A thihnak video zong a thihnak hmanthlak zong an van phot zong cu AI zong a si thotho kho tak zong a si thotho kho. Theih kha sul atu AI chan ahcun video zong hmanthlak zong an thiam tuk cang i kanmah pawl man nih khin duhtawk in AI video kan tuah khawh cu mu. Ka tik a sertu le ke atu a thiam taktak mi nih cun a taktak he i dang lo ding in an tuah khawh cu. Kha ca khan a thi timi hmanthlak le video zong kha AI si kho, ka nung ko a timi zong AI si kho. A biatak cu anmah le Pathian lawng nih khan theih le uh, hi cu mah vial khan uh, hi kong he pehtlai khan cun van lanh ta usul le ka video sau pah cang ca donghnak lei ah uh, Iran ah hin ralkap phun hnih an um timi kong te kha ka van chim lai. Iran ah hin ralkap phun hnih an um. Phun khat cu atu i uh, biatak tein offensive a tuahmi two seat a tuahmi kan ti lai cu mah cucu an si i uh, IRGC Islamic Revolutionary Guard Corps kha an si. Hi, hi ralkap chungah hin cun Ground Force, Aerospace Force, Navy, Guard Force le uh, Basis timi an um i a dirhtu hi Ruhollah Khomeini ti si 1979 ah khan a rak dirh. Cucu uh, Shah, uh, Iran siangpahrang Shah uh, a sungh ni a sungh kum kan ti la cu i dothlennak a rak tuahtu hna nih teinak an hmuh kum kha a si i cu dothlennak a rak tuahtu ralkap pawl kha a van khomsuat hna i kha dothlennak a rak tuahtu Ruhollah Khomeini atu Iran Supreme Leader an thahmi pa i a pa ai pa nih khan a rak dirhmi kha a si i hihi an rian hi ai dang ve. Cun hi chung hi lo hi ralkap phundang an um ṭhan. Cucu The Islamic Republic of Iran Army ti an si. Hihi a tam zong an tam, an hriamnam zong ṭha. Le nih hi Iran i sovereignty nawl a nawl ngeihnak a ramri hei ti bantuk le a zei dangdang a fawinak cun humhimnak khi lei khi ṭuanvo a lami an si. Le tu hi Israel te hna, US te US ralkap hmunhma te hna a kapmi Saudi Arabia, Qatar, Oman hei ti bantuk pawl a kap lengmang mi hi hmasa deuh kan chimmi RIGC kha an si. US le Israel nih an kah lengmang mi zong hi hi Islamic Republic of Iran Army hi si loin RIGC khan si. Le a fawn ah kan chim si ahcun hi Islamic Republic of Iran Army timi hi cu mah hlan ah hi Iran cozah nih mah hlanpi a rak ngeih cangmi ralkap kha an si. Asinain RIGC timi kha cu 1979 lawng ah khan Shah siangpahrang a sung i amah dothlennak tuahtu hna nih teinak an hmuh kum ah khan dothlennak tuahtu, dothlennak hruaitu Ruhollah Khomeini nih khan a rak dirhmi kha si i atu i Islamic cozah kan ti lai cu mah ca zumh awk a tlakmi thih ngamh nun ngamh in a dirmi kha an si nunnak ai pemi mu mah khakha an si i le Israel le US nih an kah lengmang mi Iran ralkap kan timi hi RIGC pawl hi an si. Le Islamic Islamic Republic of Iran Army timi kha an kap lo. Le US le Israel an ruah ning ahcun hi RIGC hi an sung si an sung i Iran ah hin cozah thar a kai a dir tikah kha pakhat mah hlanpi a rak dir cangmi ralkap nih khan Iran ram hi an kilven te lai ti kha an ruahmi si ti kha New York Post nih khan a van ṭialmi te um le ka bia sual ah tawinak kan van selaw a vial kha tutan i kan van i hrawm khawhmi cu siselaw Pathian nih damnak kan pek lai i video dang ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha hmang ṭhan hna u ka lawm.